Gunung susu tuh. Ayo. Jajan lagi asik nih punya kolam ikan. Beronang. Si Jajan lagi asik punya kolam sendiri, Bu. Kurang ajar emang yang dagang ya. Nggak boleh dijajanin. Selamat tinggal marah tua. Ada tawar kalau nggak salah. Ada tawar. Kalau nggak salah ya. Bagus. Kakaban Island. Kampung payung-payung. Kecamatannya Maratua. Yang Jen yang lu bilang lang lu, Jeng. Di atas ya. Cari itu dalam. Kan. Ada yang mati. Enggak gua enggak itu. Mana ada ikan mati ngambang, Bu? Halo ini gue. Pas kali siapa? Itu belakang sana tuh. Udah kurang hitam apa badan gua? Dijemari. Wis. Karang. Wakilin aja. Tidak ada musola nggak? Nggak ada musola, tapi Nggak. kalau mau sholat bisa. Nggak ada. Nggak ada. Oh. Jen. Jen. Ya orang terdampar. Nggak bisa pulang. Lagi no. Ikannya ada di kiri.
Tak sopan. Jan, lihat dong video-video lu, Jan. Tanjung Redep ini ya, pelabuhan Tanjung Redep.